Halo guys, perkenalkan nama gue Irfan Dilius. Di sini gue bakal mengunboxing dan mereview sedikit sebuah keyboard mekanikal berukuran 75% dari AKO 3084 Chopper Bluetooth Edition. Tapi di sini gue dapetin barangnya dengan kondisi second. Nah, stok barunya udah nggak ada lagi. Nggak lama-lama, langsung aja kita ke unboxing. Dan ini dia penampakan dari keyboard AKO 3084 yang berukuran 75%. Lalu di sini ada 3 lampu indikator. Lalu di sini ada key puller dari AKO yang berwarna pink untuk melepas keycapsnya. Lalu di sini AKO menggunakan pink linear switch yang memiliki feel yang mirip dengan red switch dari Cherry MX dan juga Gateron. Lalu untuk keycapsnya AKO menggunakan OM profile dengan print Daisuk PBT dan bisa dibilang ini yang terbaik di kelasnya. Dan yang terakhir AKO memberikan satu kabel USB to Type-C warna pink. Oke, nggak usah lama-lama lagi, langsung aja kita dengerin gimana suara dari pink switch dari AKO ini. Oke, sekarang kita akan mencoba pairing Bluetooth-nya ke iPad. Tapi di sini aku masih menggunakan Bluetooth 3.0. Caranya gampang banget, tinggal klik Fn plus R. Nanti LED paling kiri langsung berkedip dan di situ device kita bakal muncul di iPad. Langsung aja di pairing dan udah bisa langsung digunakan. Di saat gua ngetik, gua nggak ngerasain adanya delay, padahal Bluetooth-nya masih menggunakan 3.0. Untuk harga baru AKO Chopper Bluetooth Edition ini dibanderol dengan harga Rp1.150.000 di Good Gaming Shop. Tetapi barang ini udah nggak ada lagi yang baru, dan saya mendapatkan barang ini dengan harga second di harga Rp1.200.000. Apakah menurut kalian keyboard ini worth it untuk harga second? Tulis di kolom komentar ya. Segitu dulu untuk unboxing dan review dari gue, dan thank you banget yang udah nonton video pertama gue. Semoga kalian suka. Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe ya.